Бу көстөр эргэ дьиэ Үөһээ Бүлүү киинигэр бастакы дьиэлэртэн биирдэстэрэ, оччотооҕу кэмҥэ диэтэххэ, улахан тутуу. Тыыл үлэ бэтэрээнэ Мария Егоровна Сячикова манна үс саастааҕар дьонун кытта көһөн кэлбиттэрэ. Күһүөрү оҕус бу дьиэбит тутуллан онно көһөн киирбиппит, онно биир да дьиэ суох, биир дьиэбит эрэ баар этэ бу Үөһээ Бүлүүгэ. Онно ол хас да ыал дьуккаҕа олорбуппут. Мария Егоровна 1954 сыллааҕы типографияҕа бэчээтинньигинэн киирбитэ, онтон ыла отуттан тахса сыл бу идэтигэр бэриниилээхтик үлэлээбит. Биэс аҥаарыйаны тоҕуоммун туллахтаахпын. Тоҕо биэс туу, түөрт туу сарсыарда туран мэһэрээккэлиибин. Уонна ханна баран сүүрүөхпүн, көтүөхпүн харахтаан буолар ханна эрэ баран сүүрэн кэлиэм этэ. Онон эрээккэлээмин онон үйэм уһаата дии саныыбын ээ. Үөһээ Бүлүү хараҕынан көрбөт уонна мөлтөхтүк көрөр дьон обществолара тэриллибитэ быйыл 65 сыл буолла. Бүгүҥҥү күҥҥэ обществоҕа 74 киһи баар. Биһиэхэ бу учуокка турааччылартан үксэ аҕа саастаах дьоннор. Инньэ гынан кинилэргэ үксү үксэ тэрээһиммит диэн тифло-театр, тифло-киинэ, музей көрөөһүнэ, эдэр ыччаттарбыт үксэ спортивнай күрэхтэһиигэ республикаҕа буоллун, Россияҕа буоллун тиийэ кыттабыт. Көрбөттөр аан дойдутааҕы күннэригэр анаан библиотекаҕа оҕолорго аналлаах кинигэ быыстапката турда. Онтон улахан дьоҥҥо Мааппа диэн сахалыы кинини хас биирдии түгэнин сиһилии кэпсээн туран көрдөрдүлэр. Аны сотору кэминэн Олоҥхо декадатыгар анаан аан бастакы Тифло олоҥхо көрдөрөрү былаанныыллар. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.